zehirlenmedim. Bu kahpeliği ben yapmadım. Yeter! Ayrıl artık bey. Benim durum. Aslan Hatun da Turgut Alp'i de zehirleyen Bahadır Bey değildir. Sen ne dersin artık bey? Otacının mağarasına gittiğimde sultanımıza verilen zehirden buldum beyim. Bundan emin misin? Eminim beyim. Sultanımıza verilen zehirde kurban otu kullanılmıştı. Ve daha nice zehirli otlar beyim. Bundan eminim. Adım gibi eminim beyim. Sultanımızın zehirlendiği vakit Bahadır burada değildi. Beyim, sultanı kim zehirlediyse Turgut Alp'le Aslan Hatun'u da zehirleyen odur. Bu kişi her kimse Esma'yı da Bahadır'ın Alp'ini de katil gibi gösterip bunu suçlamak istemiştir. Bu işi yapacak tek bir kişi vardır. Emir Saadettin. Evet! Turgut'um! Biraz. Sizi zehirleyen Bahadır Bey değildir. Bahadır Bey'i serbest bırakın. Alplerinden çözün. Beni haksız yere rezil ettin. Şimdi bunun hesabını nasıl ödeyeceksin? Sen bugüne kadar saçtığın şerrin, fitnenin bedelini ödedin. Bundan gayrı aklını başına al ki başın omuzlarının üzerinde durmaya devam etsin. Diyeceğim budur. Bu meseleyi daha sonra konuşacağız Turgut.
söylendi mi herkes altında kalır. Esma'yı da Alpamış'ı da öldürüp arkasında iz bırakmak istemedi. Tasa etmeyesiniz. Sizi zehirleyeni de, onun tasmasını elinde tutanı da er ya da geç bulacağım. O vakit herkes kim olduğunu bilecek. Yakaracağız Hacı Bey. Gayemizde hiçbir şey değişmedi Turgut. Obamıza dönüp fethi hazırlıklarına devam edeceğiz. Sen burada kalasın. Beylik için güç toplayasın. Beyleri bir araya getiresin. Bahadır çok öfkelidir. Temkinli olasın. Ateş olsa cürme kadar yer yakar beyim. Gözün arkada kalmasın. Eyvallah Turgut. Eyvallah. Senin bir damla kanın yere düştü ya. Gayrı bu cihanı onlara dar edeceğim beyim. Benim babam da ahalinin önünde beni ve Alplerimi rezil etti. Onu da Alplerini de kendi kanlarımda boğacağım. Ertuğrul'u doğduğuna pişman edeceğim. Koskoca Bahadır Bey'i de hatununu da ne hale düşürdüler. Gayrı bunlara nefes aldırmak dahi haramdır beyim. Yarın da o kara budundan Alp'i başımıza bey yapmaya kalkarlarsa gayrı buna takat getiremem bilesin. Sen ne dersin hatun? Ben öldüm mü ki de o bey olsun? Bu dağı da, bu obayı da onlara yar etmektense kendi ellerimle yakarım. Önüme kim çıkarsa pençelerimle boğup leşini kuzgunlara atarım. Ok yaydan çıkmıştır bir kere. Ne vakittir üzerimizde kara bulutlar dolaşmaktaydı. Gayrı bundan böyle bütün belalar onların üzerine oluk oluk yağacak. Sancarım Alpleriyle geldiği vakit Aslan Hatun'un otağını basacağım. Senin elinden kim kurtuldu ki onlar kurtulsun beyim. İkisinin canını da ellerimle alacağım. O vakit el mi yaman, bey mi yaman Ertuğrul görsün bakalım. Yabancı biri geliyor. Bırakın gelsin. Sen de kimsin? Ne işin var burada? İsa'nın korkusuz savaşçıları. Tanrı hepinizi korusun. Ben Hanlı Pazar'da tüccarım. Adım Alfonso. Ne istiyorsun tüccar? Buralarda çok haydut vardır. Tek başıma kaleye gitmeye çekilirim. Gece sizin yanınızda kalabilmek için izin isterim büyük komutan. Ti chiamo Alfonso. Sei veneziano? No! No, signore. I Genovese.
anne. Grazie, signore. Tüccar Alfonso'nun atını al. Demek Hanlı Pazar'da tüccarsın. Ne alıp ne satarsın Hanlı Pazar'da? Müşterilerim çoğunlukla Türktür. İşlerine ne gelirse onu satarım. Demek müşterilerin çoğu Türk. O halde çok iyi tanırsın bunları. Barbarların ciğerini bilirim. Bildiklerim benim de işime yarar. Komutanım, Tüccar Kale'ye kadar bizim misafirimiz olacak. Kılıcını alın, yarın sabah giderken teslim edersiniz. Tanrı sizi korusun. Benim adım da Niko. Ben de tüccarım. Kayı Bey Ertuğrul geri gelmiş. Anlat bakalım Hanlı Pazar'ın tüccarları ne derler bu işe? Ertuğrul Bey'in geri dönmesine Türkler sevindi. Siz sevinmediniz. Ertuğrul Bey Hristiyan tüccarlarla iyi geçinebilir. Ertuğrul Bey herkese eşit davranır. Her ne olursa olsun o bir Türk. Ve biz başımıza bir Türk'ün olmasını istemiyoruz. En çok altını Türklerden kazanıyorsun. Ama onları sevmiyorsun. Ben sadece kazancını düşünecek kadar sıradan bir tüccar değilim. Türkler topraklarımızdan atılmadan bu topraklara düzen gelmeyecek. Hem akıllı hem de sadık birisin. Seninle sohbet güzel olacak. Ama şimdi dinlen. Gene devam ederiz. Şövalyeler talimlerine süratle devam ediyorlar efendim. Sayenizde her geçen gün daha iyi oluyorlar. Yeterli olmayacak Kostas. Türklerin at üzerinde ok atıp herifi kaçırmayan alpleri var. Her birisi ölüp cennete gitmeye hazır. Bu kalenin duvarlarında akrep gibi tırmanabilecek kadar yetenekliler. Ne yaparsak yapalım. Savaş çıktığında yeterli olmayacaktır. Ikea'dan gelen birlikler gücümüze güç katacaktır efendim. Kesinlikle. Askerlerle gelen tüccar Niko. Onunla bu topraklarda ticarete hakim olacak Kostas. O da benim için en az bir ordu kadar kıymetli. Ertuğrul buna müsaade edecek mi? Ertuğrul'un en yakın dostunun hayatını kurtardı. Bana borçlandı. İlk istediğimde ticaret işim olacak. O da buna hayır diyemeyecek. Ertuğrul'dan yana kuşkum yok. Önce şu kafile ve askerler gelsin. Sonra hem askeri hem ticari olarak çok güçleneceğiz. Peki ya Bahadır? Nedir son durum? Ertuğrul Bahadır'ı fena ezdi. Kendi ahalisi önünde rezil etti. Bahadır Ertuğrul'a karşı öfke dolu. Çok güzel. Bahadır'ın Emir Saadettin'le de arası bozuk. Ertuğrul'a da düşman. Avının üstüne atlayıp parçalamak isteyen bir kaplan gibi. Tam benim aradığım gibi bir ortak. Ne yapmamızı emredersiniz efendim? Derhal Bahadır'a git. Onunla yemek yiyip konuşmak istediğimi söyle. Bakalım yeni ortağımız olmayı kabul edecek. Eğer düşündüğüm gibi olursa Ertuğrul'la neler yapabileceğimizi hayal bile edemiyorum. Emredersiniz efendim. Kuyunun yerini iyice tespit ettiniz mi? Ettik beyim. Eşmek için senden müsaade bekleriz.
Kuyu obanın yakınlarında bir yerlerde midir? Yakındır beyim. Eyvallah. Yazın bir kuyu yetmemekteydi. İkinci kuyu ahali için iyi olacaktır. Taşları iyice örülsün. Gerekirse onun için bir taş ustası getiririz. Emrin olur beyim. Artuk Bey, Kanlı Pazar'ın civarında kuyu için yer tespiti yapıldı mı? Beyim emrin üzerine ahalinin içinden işinin ehli 3 kişiyi vazifelendirdim. Tez vakitte vazifelerini yerine getireceklerdir. Eyvallah. Alplerin vaziyeti nedir Bamsa? İyidir beyim. Talimler devam etmektedir. Atlar kale baskını için sabırsızlanmaktadır. Bundan gayrı Turgut Alp Çavdar Obası'nda yaşayacak. İnşallah Çavdar Obası'nın beyi olacak. Bundan böyle Alplerden sen mesul olacaksın. Seni Alpbaşı tayin ettim Bamsa. Eyvallah. Buyruk senindir beyim. Evvelallah vazifemi hakkıyla yerine getiririm beyim. Evelallah Bamsa. Çok şükür. Sizi böyle gördükçe içimiz rahat etti. Çavdar Obası'nın hatununa, onun erine kim böyle bir şey yapmaya cüret eder? Diyesiniz ki onları kellelerine alalım. Beylerim, Ertuğrul Bey de biz de bu işin peşini bırakmayacağız. Şimdi daha mühim meselemiz vardır. Çavdar Obası'nın birliği de dirliği de tehdit altındadır. Evvela bizim birliği tesis etmemiz icap eder. Bahadır Bey'in gözü dönmüştür. Şimdi bir hezimet içerisindedir. Hem Çavdar Obası'na hem Kayı Obası'yla olan kardeşliğimize halal getirecek işlere kalkışmasından şüphe ederiz. Bahadır Bey'in yaşadıkları da yenilir yutulur şey değildir Aslan Hatun. Hem kendisi hem de hatunu haksız yere aşağılanmıştır. Onuru kırılmıştır. Bahadır Bey yaptıklarını ne çabuk unutursun Yılmaz Bey. Anda Ertuğrul Bey'e ettiği hadsizliği unutmayasın. Esma'ya zehri Alpamış vermiş. Alpamış Bahadır'ın Alpidir. Bunu bilmez misin? Olur böyle bir şey. Bahadır Bey nasıl böyle bir şeyi yeltenir? Mümkün değil. Madem bu işi Bahadır Bey'in yaptığına inanırdı. O vakit Ertuğrul Bey neden Bahadır Bey'i azat etti? Ertuğrul Bey'im zehri Alpamış'a Bahadır Bey'in vermediğini anlamış. Onu azat etmiştir. Bahadır Bey bir Alpine sahip çıkamamıştır. Onun gafleti neredeyse Aslıhan Hatun'un ve benim canıma mal olacaktı. Hem Ertuğrul Bey'imin bir bildiği vardır. Vakti gelen de bildiğini bizle paylaşacaktır. Şimdi bize düşen kendi obamızı muhafaza etmektir. Bunun için ben Çavdar Obası'nın hatunu olarak tez vakitte toy tertip edilmesinin Turgut Alp'in bey olmasını münasip görürüm. Hala aklım almaz beyim. Emir Saadettin böyle bir işe nasıl yeltenir? İki masum insana bu kadar acımasız bir zehir verecek kadar nasıl gözü döner beyim? Hırsın çöktüğü yerde akıl baştan uçar gidermiş Artuk Bey. Beyim, bu nasıl bir hırstır? Bu nasıl bir hırstır ki Selçuklu Sultanını zehirlemeye kadar gider? Niçin yapar bunu beyim? Vezirlik libasından soyunup sultanlık kisvesine bürünmek ister. Beyim peki bizim bu ahvali sultanımıza söylememiz icap etmez mi? Söyleyeceğiz Artuk Bey. Söyleyeceğiz. Karacahisar Kalesi'ni alır almaz
bu meseleyi sultanımıza iletmek için bizzat ben gideceğim. Lakin o vakte kadar bu mesele ikimiz arasında bir sır olarak kalmalı. Merak etme Yasin Bey'im. Meselenin ne kadar ehemmiyetli olduğunu bilirim. Artuk Bey, devletimiz ve sultanımız büyük tehdit altındadır. Gayrı, bu tehlikeyi bertaraf etmek boynumuzun borcudur. Eğer bana bir şey olursa, bu meseleyi sultanımıza bizzat senin arz etmeni isterim. Emrin olur beyim. Allah devletimizi de sultanımızı da muhafaza eylesin. Beylerim, Turgut Alp, Alplerimize seferde baş olmuştur. Onların sevgisini, saygısını kazanmıştır. Bizleri Haçlıların, Tekfur Vasilyos'un ve dahi Ural abimin belasından korumuştur. Beylik liyakatine sahiptir. Kayılarla olan kardeşliğimizi daim kılacaktır. Bahadır Bey Çavdar kanındandır. Senin amcandır. Çavdar kanından biri varken başka birinin bey olması münasip midir? Mesele kan bağı değil, liyakattır İvaz Bey. Birliğimiz tehlike altındadır. Gün geçtikçe düşman içimize sızmakta ve güçlenmektedir. Bu sebeple Çavdar Obası'nda Turgut Alp gibi yiğit güçlü birinin bey olması elzemdir. Kayı obası da Çavdar obası da birdir. Ayrı gayrı yoktur. Çavdar da biziz, Kayı da biziz. Gayrı burası benim obamdır. Bu obadaki dirliği de, birliği de tesis etmek boynumun borcudur. İyi güçlü olanın obası da, ahalisi de güçlü olur. Allah hakkımızda hayırlısını nasip etsin. Amin. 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 Tez vakitte toy tertip edilecektir. Destur var mıdır beyim? Gel hele Bamsı. Geçin hele. O tüccarı yakaladınız mı Abdurrahman? Tüccarın yanında çokça asker vardı beyim. Atsız tüccar Niko'dan malumat almak için gelen askeri birliğe sızmaya çalışır. Baskında ölmesinden endişe etmiştir beyim. Bildiğini öğrenmek ister. Ne dediyse onu yapacaktır artık bey. Gelen askerler sadece tüccarı korumak için gelmemiş olsalar gerek beyim. Belli ki Ares takviye istemiş. Bir yandan bize dost görünüp bir yandan da arkamızdan mezarımızı kazmaktadır. Lakin bu ona değil bize yarayacak. Onu kendi tedbirleriyle vuracağız. Ne edeceğim beyim? Evvela o kafiledeki askerleri gafil avlayacağız Bamsı. Kaleye onların kılığında sızacağız. Yani yarın cenk mi vardır beyim? Allah'ın izniyle yarın cenk günüdür. Gaza günüdür. Askerlerin kılığına girecek alpleri alıp gittiğimde sen de obada kalan alpleri kale baskını için hazır edesin artık bey. Buyruk senindir bey. Sen de bizimle birlikte gelip kafileyi basacak alpleri hazır edesin Bamsı. Hemen yola devam edeceğiz. Buyruk senindir beyim.
olacaksın Türk Tarpaşım. Yılmaz Bey'i takip edesin. Sakın gözden ırak tutmayasın. Bahadır Bey'le bir araya gelirse tez haber edesin. Emin olur Türk Tarpaşım. Nice badireler atlattık aslan. Belalar üzerimize yağmur gibi yağdı. Ölümlerden geçtik. Lakin yolumuzdan vazgeçmedik aslan. Nice belalara benim yüzümden düştün. Her defasında kendini değil, beni düşündün. Hakkını nasıl öderim bilmem Turgut. Sen benim sevcemsin aslan. Canım canım, kanım kanım demişim. Sana gelecek her türlü belaya göğsümü kalkan ederim. İnşallah bundan gayrı hiçbir bela uğramaz. Kara eller bize uzanamaz Turgut. Bizim sevdamız imanla, inançla, sevgiyle zırhlanmıştır aslan. Yeter ki biz buna zeval getirmeyelim. Gelecek her türlü belada, uzanacak her türlü kara elde geri tepecektir inşallah. Destur var mıdır beyim? Gelirsin hele Kaya Tekin. Beyim. Sancar Bey haber göndermiş. Alplerle birlikte Kanlıtepe'ye yerleşmişler. Baskın için sizden haber beklerler. Aslan evladım benim. Tam vaktinde geldiler. Çok şükür. Kinimizi de, öfkemizi de gayrı içimizde tutmayacağız. Bahadır Bey'in kim olduğunu herkese göstereceğiz. Yarın gece otağa basıp ikisinin de kellesini bizzat ellerimle alacağım. Obaya bey olup Bahadır Bey'in kim olduğunu herkese göstereceğim. Buna değil Ertuğrul, Sultan Alaaddin bile engel olamayacak. Kaya Tekin, buyur beyim. Yarın Sancar'ı ve Alpleri görmeye gideceğim. Sen de obadaki Alplerimize baskın için hazırlıklı olmalarını tembih edesin. Emrin olur beyim. Gayrı devran bize dönmektedir hatun. Ya Rabbim, ya Rabbim. Mecbur kalmasam giymezdim. Vazifedir, sen günah yazma Allah'ım. Yarabbim. Cevdet! Böyle Hafsam ne dersin? Hamza! Bu halin ne böyle? Ya Hafsam, vazife içindir. Onun için giydim bu kefere giysisini. Yüreğim ağzıma geldi. Seni onlardan biri sandım. Hatunum bilem, beni onlardan biri sandıysa kefereler hiç tanımaz demek ki. Ay hatunum benim. Şimdi ben giderim. Gel hele vedalaşalım. Ya hatunum ne oldu? Bu üstündeki giysi varken bilirim içindeki sensin. Ama onlardan birine
İyi. Giderim ben. Yarın Karacahisar Kalesi denen o baykuş yuvasına bir şahin gibi dalacağız inşallah. Senin gibi bir yiğide yaraşır zaferle dönersiniz inşallah. Kılıcın keskin. Gazan mübarek olsun. Eyvallah ana. İnşallah fethetmeniz uzun sürmez beyim. Zira Karacahisar çetin bir kaledir. Almak da zordur. Sen benden daha iyi bilirsin. Elimizde iki büyük kuvvet vardır Ali. Gayret ve tevekkül. Biz elimizden gelen gayreti gösterelim. Bir bakarsın öyle bir kapı açılır ki bir asır bir an. Gayret bizden, tevfik Allah'tandır. İnşallah. Senin gösterdiğin gibi sallarım gayrı kılıcı baba. Öğrendim. Ey maşallah aslanıma benim. Kılıcı düşmanına göre sallayacaksın yiğidim. Onun en zayıf yerini belleyip öyle vuracaksın pusatını. Nasıl? Gel bakalım. Bak yiğidim. Bir vakitler Oğuz Obası'na Tepegöz adı verilen devce bir canavar musallat olmuş. Bu canavar günde 500 koyun, 2 de adam yermiş. Oğuzlar onunla baş gelememişler. Oğuz içinde de Uruzoğlu Basat diye bir yiğit varmış. Tepegöz bu yiğidin kardeşini de öldürmüş. Bunun üzerine Basat Tepegöz'ü öldürmeye ant içmiş. Çevresindekiler her ne kadar öldüremezsin deseler de Basat kuşanmış pusatını doğruca Tepegöz'ün mağarasına yola çıkmış. Öldürmüş mü? Dur hele. Basat Tepegöz'ün en zayıf yerinin gözü olduğunu öğrenmiş. Gizlenmiş bir yere bulduğu bir demiri iyice ateşte kızartmış. Daha sonra da gidip Tepegöz'ün gözüne saplamış. Tepegöz öyle bir inlemiş ki dağlar yerinden oynamış. Basat onu en zayıf yerinden vurduktan sonra sağlı kılıcını boynuna çalıp öldürmüş. Çok kahramanmış baba. Düşmanını tanıyan her vakit büyük kahraman olur evlat. Onun zayıf yerinden vuracaksın. Aynı Basat'ın Tepegöz'ü gözünden vurması gibi. Anladın mı? Anladım baba. Ey maşallah. Haydi bakalım. Benim yapmam gereken işler vardır. Salla pusatını. Allah'a emanet. Allah'a emanet olasın. Ana, babam kaleye düşman vurmaya gidecek. Keşke ben de gitsem onunla. Gündüzün ne kalesi oğlum. Hadi bırak kılıcını doğru döşeğine yürü. Baban sabah seni ava götürecek. İndi uyu ki tez sabah olsun. Haydi. Allah rahatlık versin ana. Allah rahatlık versin kızım. Yürü. Ticaret Türklerin bildiği bir iş değil. Türklerin anladığı bir tek dil var. O da savaş. Uğursuzlar. Geldikleri cehenneme geri dönecekler yakında. Komutan Ares'in büyük bir savaşçı olduğunu duydum. Bu işi başarırsa ancak onun gibi büyük bir komutan başarır. Doğru duymuşsun Alfonso.
Pazar Tekbur arasında olsaydı hepimiz için iyi olurdu. Zaten ben de komutan Ares'in isteğiyle imparator tarafından buraya gönderildim. Komutan Ares'i ne kadar tanırsın? Hiç. Hiç tanımadım. Daha önce hiç karşılaşmadık. Ben de senin gibi büyük bir savaşçı olduğunu biliyorum. O kadar. Komutan Ares gibi bir savaşçı ve seni gibi büyük bir tüccar Hanlı Pazarı yönetseydi hepimiz ihya olurduk. Ah Ertuğrul Bey ya, geberemedin gitti. Üzülme. Daha hiçbir şey bitmişti. Sen de bizimle Karacahisar'a gel. Eminim komutan Ares seni tanımaktan memnuniyet duyacaktır. Ben de bundan memnun olurum. Tüccar Niko. Ne oldu komutan? Araba tekerlerinde sorun var. Tamir etmeden yola koyulamayız. Benim de yük arabalarım var. Tamir işinden anlarım. Yardım etmek isterim. Hadi anlat. Turgut adlı aslan hatun gece bizi topladı. Turgut Alp'in bey olması için destek istediler. Utanmaz arlanmazlar bak. Onca yaptıkları yetmezmiş gibi hala hakkım olan beyliğe göz dikerler. Diğer beyleri bilmem ama ben razı gelmedim beyim. Sen haklı çıktın. Ertuğrul'un bütün derdi obamızı ele geçirmektir. Sen bak bakalım bana. Ben de o Ertuğrul'un alp başına beyliği kaptıracak göz var mı he? Yoktur evelallah beyim. Akıllarınca korkup sineceğimi, ne yapsalar ses çıkarmayacağımı sandılar. Şimdi kükreyip pençelerimi bir göstereyim de aslanın hala ölmediğini görsünler.
sabah doğruca Bahadır Bey'in çadırına gitti. Bahadır'a her şeyi yetiştirmiştir. O da rahat durmayacaktır imdi. Kırca, her yerde tedbir alasın. Bahadır birazdan gelir. Emredersin Türkmen Paşa. Sen kimin otağına destursuz girersin ha? Bana iftira attınız. Beni obama rezil ettiniz. Gelip benden af dilemeniz gerekirken üstüne hala beylik davası güdersiniz. Siz ne utanmaz ne hayasızmışsınız. Haddini bil Bahadır Bey. Haddini bil. Haddini bilmeyen sizsiniz. Beylik benim hakkım. Bu obayı yakar kül eder. Yine de size bırakmam bilesiniz. Hatunun bu obanın hatunudur. Beylik senin ne kadar hakkınsa benim de hakkım. Kendine güveniyorsan toyda karşıma çıkar. Beyliği alırsın. Benim karşıma çıkmam bile alnımıza sürülecek kara bir lekedir. Sen bir kayı alpisin. Çavdar Bey olmak senin haddine mi? Yeter uzattın. Ertuğrul Bey'in hükmüdür. Turgut Beyliğe aday olacak. Sen de buna riayet edeceksin. Ertuğrul Bey. Etmezsen ne olur? O vakit boynunu baltamın ucuna yatırırım. Lakin bu sefer seni kimse kurtaramaz. Sizi son defa ikaz ediyorum. Beylik davasından vazgeçecek, önümden çekileceksiniz. Biz buradayız Bahadır Bey. Toyda seni bekliyor olacağız. Benden günah gitti. Kanım aksın ki bu obayı size yar etmeyeceğim. Gayrı Bahadır Bey'in kim olduğunu göreceksiniz. Kahve! Kırca, Bahadır'ın peşini bırakmayasın. Attığı her adımdan haberdar olmak isterim. Emredersin Türkmen Paşa.
içeriden. Biz dışarıdan vuracağız. Anladım beyim. Kuş sürüsünün içinde şahin olup aynı vakitte saldıracağım. Haydi Babsı. Allah yardımcınız olsun.